wonderful viewers, welcome back to Active TV for another fast and a quick update. M baadiŋolu, atelu miŋ ye a loŋ ko ali ka Active TV juubee, ali ka bula nooma. M be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiyaa la koteke Active TV puru ka naa updateolu doolu fanaalu dii ali la, ka naa kibaaroolu doolu fanaalu dii ali la miŋ ye a loŋ ko i ka bo Gambia bankoo kaŋ. Bring the parcel back. Tian, how is this to see the container now going to Gambia? It's amazing, you know. It's amazing. Hard work, but it's done. And you have, it's full now. Tian, what do you think about it? It's full. Very full, but so much, you know. We don't have space for more, you know. So we have to keep the other things, you know. Was this over expectations? Yeah, sure. The Chinese people have been amazing, you know. They have worked so hard, but, you know, it's amazing. And what will this mean for the people in Gambia? So much, so much, so much, you know. The Chinese people show love and, you know, harmony and everything, you know, for the people in Gambia, you know. So wonderful, wonderful. Former under-17 and Gambian national team midfielder Tijan Jaiteh appointed goodwill ambassador. M baadiŋolu, kibaarolu meŋ mu janjandi kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ Gambia bankoo kaŋ Standard newspaper. I ko under-17 miŋ ye a loŋ ko a playeta jee Tijan Jaiteh anduŋ fanaŋ a playeta Gambia national team. President Barrow ye ate le appoint as goodwill ambassador. For those of you who did not know the meaning or the role of a goodwill ambassador, I will now explain. M baadiŋolu, moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ muŋ ne mu goodwill ambassador ti, a kotoo mu muŋ ne ti, anduŋ fanaŋ i la dookuwo mu muŋ ne ti, m bi naa wo le fo la ali ye teŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. A goodwill ambassador is a person who advocates for a specific cause or global issues on the basis of their notability as a public figure. Goodwill ambassador generally delivered goodwill by promoting ideals from one entity to another or to a population. M baadiŋolu, goodwill ambassador a taata a naata a kotoo mu muŋ ti? Wo lemu i ka makaamoo dii moo la, moo miŋ ye a loŋ ko a darajata kendeke, kendeke, kendeke. Mansakundaalu, waranto duniyaa kafoolu, duniyaa kafu baalu ye a je ko ɲiŋ mu hadamadiŋ kariŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a darajata, i ye makaamoo dii a maarii la kaatuŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i darajata. Moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i diyaamuta moolu ka i la kumakaŋolu moyi. Woto wo moolu puru i ye makaamoolu dii i la, makaamoolu miŋ ye a loŋ ko i be loo la i la mansakundaa niŋ mansakundaa doolu teema, waraŋ i be loo la duniyaa kafu baalu aniŋ kafu baa doolu teema. Wo moo siifaalu, i ka ɲiŋ makaama siifaa dii wolu le la. I ka a fo le ko goodwill ambassador. Former Gambian international footballer Tijan Jaiteh has been appointed and conferred with the position of goodwill ambassador. M baadiŋolu, kibaaroolu be muŋ janjandi kaŋ, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ daamuta dulaa. Tijan Jaiteh, Gambia diŋo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a playeta under-17, a too faŋo darajata wo le to kendeke, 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 a playeta Gambia national team fanaŋ ye. Ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a appoint, wo lemu i ye palaasoo dii a la, i ye makaamoo dii a la ka a ke goodwill ambassador ti kaatu moo le mu miŋ ye a loŋ ko a darajata, niŋ a diyaamuta moolu ka a la kumakaŋolu moyi. Goodwill ambassador, i ka a dii moolu le la moolu miŋ ye a loŋ ko i faramansata kendeke, kendeke, kendeke. The appointment made by His Excellency President Adama Barrow took effect from the 24th of September 2020. By virtue of the appointment, Ambassador Tijan Jaiteh can hold discussions and carry out negotiations with other third parties on behalf of the Republic of the Gambia. M baadiŋolu, i ko President Adama Barrow, Gambia la alifaa baa, ɲiŋ karoo miŋ ye a loŋ ko m bota a kono, September karoo, a tili 24, ate le ye Tijan Jaiteh juubee moolu kono, a ye a kerekere buuɲaa. Ɲiŋ palaasoo la a ka a ke goodwill ambassador ti, puru banku niŋ banku teema, Gambia niŋ banku diŋolu teema, puru Tidiane Jaiteh a se negotiationolu ke noo, anduŋ fanaŋ a se kaŋŋaɲaaroo ke noo banku doolu ye niŋ a ye a tara Gambia suulata feŋ na banku doolu bulu. Woto niŋ a ye a tara problème be keriŋ Gambia bankoo niŋ banku doolu teema, Tidiane Jaiteh a fanaŋ si a daa bula noo jee le puru ka wo kuwo régler aniŋ ka kuu sii Gambia bankoo ma. Feŋ te fo a la darajoo aniŋ fanaŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a faramansata duniyaa kono kendeke, kendeke, kendeke. In discharge of these duties, Ambassador Tidiane Jaiteh is accorded full diplomatic status. A citation on the certificate read. M baadiŋolu, Tidiane Jaiteh, i ko i ye ɲiŋ makaamoo muŋ dii a la teŋ, a be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ, i be diplomatic status, i be wo le dii la a la, niŋ ali ye wo moyi, wo le mu a be tara la bankoo la alifaa baalu kono, miŋ ye a loŋ ko diplomatic passportoo ka tara i bulu. I se Gambia bankoo represent noo, ka loo Gambia bankoo ye banku doolu kono, ka loo Gambia bankoo tooyaa la. Tidiane Jaiteh, a fanaŋ moo le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ, Gambia bankoo la alifaa baalu, a fanaŋ be wolu le kono saayiŋ saayiŋ teŋ. Tidiane Jaiteh emerged and served as one of the most influential Gambian footballers, starting from the under 17 to the senior national team. Tidiane Jaiteh moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a faramansata, a ye a kata Gambia bankoo ye kendeke, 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 niŋ i naata footballoo la karoo la. Tidiane Jaiteh Gambia la under 17, a ye a kata le kendeke, a pileeta Gambia national team fanaŋ. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a faramansata, a darajata, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ diplomatic passport wo le be a bulu, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ President Adama Barrow aniŋ a la mansakundaa ye a appoint le as goodwill ambassador. Tidiane Jaiteh a se negotiationoo ke noo Gambia niŋ banku doolu teema. Tidiane Jaiteh a se taa feŋ ɲiniŋ noo Gambia bankoo tooyaa la ka taa banku doolu kaŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. Wo le ye a tinna hadamadiŋo i be kuwo kundiŋ kono, i ɲanta le i ye i la katoo ke kendeke, kendeke, kendeke. I ye kuu ki jee miŋ ye a loŋ ko a be ke la kuu kendoolu ti. Tidiane Jaiteh felenti saayiŋ saayiŋ teŋ, a felenti a si ke noo a maŋ i laa ɲiŋ na, bari a felenti Ala ye a harijee a la kaatuŋ a ye kuu le ke Gambia bankoo kaŋ, Gambia la defensive midfield. A ye wo le muta nuŋ a bambanta kendeke, kendeke, kendeke. A felenti saayiŋ Ala ye a harijee. Gambia diŋolu bee be kontaaniriŋ, Gambia diŋ kendoolu bee be kontaani le Tidiane Jaiteh a la ɲiŋ appointmentoo as goodwill ambassador. This is all I have for you today. Congratulations, my brother Tidiane Jaiteh. This is what patriotism means. Ka ke bankudiŋ kendoo ti, a kotoo mu ɲiŋ ne ti, niŋ i keta bankudiŋ kendoo ti, i la bankoo fanaŋ ka i je le komi moo kendoo le mu i ti. This is Active TV Update.